blessed morning ha aton ngatanan, Associate Church. Praise God for the presence nga gin-allow ni Lord nga i-feel hini nga lugar, and even to our online viewers, I welcome you po han aton sermon and our live streaming dinhi ha church. Hin-o an blessed yana nga aga, mga kabugtoan? Hin-o an blessed? Amen. Tanan kita, no? Praise God. When you go to college, one of the required subjects you have to take up regardless kun ano an imo kurso nga kuhaon, or kun ano nga program, you have to take up art appreciation. So, hin-o dinhi an nagkamay-ada na subject nga art app or art appreciation? I am an art app teacher, and I love this subject kasi it exposes the beauty of art. As in, varied an forms han art, tapos ma-appreciate mo an creativity han tawo, even the skills and talents nga ginhatag han Ginoo ha tawo. Hin-o dinhi an mga artists? Oh, hin-o dinhi an madati mag-paint, madati han kumanta? That's one form of art. Dati sumayaw, very graceful it body movements. You like sketching, you like colors. You like colors la. Pero an color combination. But kidding aside, one of the things I studied of art which had left me astounded is painting. Whenever I look at painting, pwede para mag-paint. Na-amaze la ako han painting. And one of the paintings that surprised me, han akon ginbasa nga textbook, is adi nga tinatawag nga number 17A. Can you describe to me this painting? Will you describe this? Ano an iyo nakikita hini nga painting? Abstract, ano? Okay, that is an artistic term. Ano pa? Masarang. Kasasarang niya. Sarang niya, ura-ura. Tapos, may nakita ba kamo nga object or model, di ba, waray, mga kabugtoan? Baga la hiya it mga pinaturo-turo hin gintapya. Gintapya hiya han artist. It has no central object, no model, no concrete nga scenery. Only some drips and splashes of paints with different colors. Ig-try ini ha iyo balay, bugto, pwede mo ini mabuhat. Tas, actually, this is one of the most famous painting. You try it ha imo kwarto. Kon may pintar kamo didto, igtapya la hiya, igtaktak la hiya. Tas, hala, magkamay-ada na kamo sugad hini nga sikat nga painting, ma-feature na hiya ha textbook an art app. But to a much more surprise, you know how much is this painting? This messy, disorganized, very abstract painting costs $200 million. I-convert mo ito ha peso, how much is that? That costs 11 billion 485 million pesos. O, kita mo, mahal ini nga painting, ura-ura. Ngan even it ranked the fifth most expensive painting in the world. Who painted this? The one who painted this is si Jackson Pollock. He was famous for action painting. Ito nga, may-ada hiya kadadako nga canvas. Tapos, an iya movements pagpi-paint was like a dance. Ngan gamit-gamitan an bug-os niya nga lawas because it needed strength. Imagine, kadadamo an mga parts, kadadamo mga movements. Praise. Kadadamo an mga, and you have to paint the whole canvas. Di ba, kaukuri ito niya? Kadadako niya an canvas, ura-ura. There is a great value in this mess. Sobra kamamahal hini niya, guys. Mga kabugtoan. And so is your life. Do you consider ba your life today nga an imo kinabuhi is kami-messy niya? It's like your journey, the journey of your life has no direction. That your life is so confusing, it's filled with pain and misery. And do you consider your life as a not well-written story? Nga feeling nimo, worthless hiya, tapos bagay ka na la mamatay. Mamatay na siya, bagay na la ak mamatay dinhi ha kalibutan. Do you consider your life like that? Today, I want you to put your confidence in Jesus because Jesus is doing an action painting in your life. That out of the messy things nga nahinabo ha imo kinabuhi, your sins, your past mistakes, an imo mga failures, an mga butang nga waray mo ka-achieve, out of them, Jesus is creating something beautiful out of it. Amen. So my theme for today is titled Mercy in the Mess, found in the book of John, chapter 8, verses 1 to 11. I have used English in Standard Version as my version. Let's read. But Jesus went to the Mount of Olives. Early in the morning, he came again to the temple. All the people came to him, and he sat down and taught them. The scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery and placing her in the midst. They said to him, "Teacher, this woman has been caught in the act of adultery. Now in the law, Moses commanded us to stone such women. So what do you say?" This they said to test him, that they might have some charge to bring against him. Jesus bent down and wrote with his finger on the ground. And as they continued to ask him, he stood up and said to them, "Let him who is without sin among you be the first to throw a stone at her." And once more, he bent down, excuse me, and once more he bent down and wrote on the ground. But when they heard it, they went away one by one, beginning with the older ones, and Jesus was left alone with the woman standing before him. And Jesus stood up and said to her, "Woman, where are they? Has no one condemned you?" Verse 11, she said, "No one, Lord." And Jesus said, "Neither do I condemn you. Go, and from now on, sin no more." Our passage this morning narrates a Bible character whose life was so messy. Nga hin katatragic an iya kinabuhi. But then, things have changed when she met Jesus. If you would observe in your Bible, I would like you to go at your Bibles, ano? Your Bible has a footnote or an introductory statement there that says, ha akon, an New Living Translation, nasiring man, "The most ancient Greek manuscripts do not include John chapter 7, verse 30 to John chapter 8, verses 1 to 11." This has a controversy regarding with this passage, but this is to give you the benefit of the doubt. Kay bangin nagbasa kamo Bible, then you look at this one, then it confused you. Let me explain. An controversy was, since waray hiya ha pinaka-early nga manuscripts, others would say that this part of the Gospel of John from the beginning is not really included, and so must not be included in the Bible. However, many scholars believed, and even preachers, that this is historical and factual. May ebidensya po, because even the early Christians around the 2nd century AD 100, they mentioned this account as early as in the manuscript. Ngan, very commendable ini nga story, mga kabugtoan, because it reveals Jesus' relationship with sinners. Nga, Jesus was a friend of sinner. Bisan man iya mga kaupod were sinners. For example, hi Matthew, he was a tax collector, but Jesus accepted him as one of his disciples. Another, he accepted the offering, the fragrant offering of Mary ha house han usa nga Pharisee. And he also went to a dinner with Zacchaeus, who was a tax collector. So nakikita niyo, Jesus loved to spend time with sinners, and this passage revealed it. It supports it. Another is, Jesus also is being persecuted by these religious teachers and authorities, and this passage reflects it. Nga sugad ini an mga Pharisee, they were so hostile to Jesus. And lastly, the passage is a story of redemptive grace. Kaupay niya, mga kabugtoan, it also resembles the grace and mercy that God has expressed to us, mankind. So I hope whenever you read this passage, you will not second guess to believe it, especially its credibility. Because everything is reflecting who Jesus was and the things He did for you and me out of His love. So, hin-o ba ini nga babayi nga an kinabuhi is sobra nga kasasarang ngan very miserable? In our first verse, makikita naton that Jesus went to Mount of Olives. Then early in the morning, He came to the temple where many people approached Him. They sat down and they listened to His teaching. Hain ba ini nga Mount of Olives? The Mount of Olives is this one. It's just a hill, 800 meters above. Didi napakadhi hi Jesus whenever He wants to rest and whenever He wanted to pray. So, hi Lord may-ada hiya lugar para mag-pray hiya, para mag-time alone hiya with His Father. How about you? Diin ka nga lugar, bugto, napakadto if you want to take some rest and if you want to pray? Because Jesus loved to be here. He wanted to go to the temple kasi may-ada feast. But He needed some place to lay His head. Very hospitable an balay nira Mary and Martha. He oftentimes went there whenever there was a feast. Ngan an feast dinhi, an siya damon tawo, was the so-called the Feast of Tabernacles. Ano ini nga Feast of Tabernacles? This is oftentimes called the Feast of Ingathering or the Feast of Booths. Israel celebrates this to commemorate han ira tabernacle. Di ba ito nga tolda la, balay-balay nira, while they were on their way to the promised land? It was a celebration and commemoration that God provided for them in the wilderness. It is a joyful festival. Nakikita niyo ba? Baga hira nag-act out. So if you live in Israel and then may-ada Feast of Tabernacles, so you have to have these palm leaves, may mga clothing, tas may-ada kamo pangaon gihapon. May mga, sorry, ito hira nga kamada nga ginbubuhat during the Feast of Tabernacles. Ngan it was going to end na. An siya damo an tawo, labi na ha temple. And for Jesus, it was an opportunity to preach the good news from the Father. While He was teaching, He was interrupted by this group of men. Ngan may-ada hira danas-danas nga babayi. The scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery and placing her in the midst. As Jesus teaches, He was suddenly interrupted by these religious teachers and authorities. Ngan may dara-dara hira nga babayi ngan gin-embarrass nira an babayi ura-ura. They brought this woman in front of Jesus. So, kay ano daw la nga hira an nagdara hini nga babayi? According to John chapter 8, they were the scribe and the Pharisees. To justify why they did that, bubuhaton talaga ito nira because a scribe, an siya ito mga scribe, sample la ito hira, ha? A scribe was basically a lawyer. Di ba pag lawyer ka, baltok ka hito, reader ka hito. May makilala kamo nga nagte-take up yana han law? Or may-ada gusto iyo mag-lawyer dinhi? Maglo-law kamo after han iyo undergrad. Baltok ka kasi reader ka, you know the Constitution, maaram ka han mga laws, maaram ka han mga codes. So they were readers. And an padis han mga scribe, hano, to embarrass the woman, a Pharisee. So, ano an pagkakapareho nira? Di ba nanunudlok hira? Bet ini nira, mga kabugtoan, nga may gintutudlok hira nga mga tawo. The Pharisees naman, they were very strict on obeying the law, the Mosaic law, and their oral tradition. They were so legalistic. Pag may-ada ka ngani diri maupay nga nabubuhat, which is or are not reflected ha book of Torah, you will be condemned. They were intimidated by Jesus' popularity. Nahadlok hira nga mas magin influential hi Jesus kaysa ira. Kasi damo an tawo nga napaligid kan Jesus eh. Damo an namamati ha iya. And they were intimidated by his popularity. Another thing, they were so afraid that Jesus might become a political leader. And Jesus would lead a rebellion because damo na an iya mga followers. And so they wanted to plot something against him. They persecuted him. Usa nira nga pamaagi was to bring a woman who was caught in adultery. Who was this adulterous woman? This adulterous woman committed a horrible sin. Ngan-an siya ito an adultery. What is adultery? Adultery is when you commit a secret love affair even though you are married. An siya ito ya an adultery. Uso ini ha mga teleserye yana, di ba? An uso ito ya dinhi ha Pilipinas. Karadamo ito nga mga title. Ano pa ito? The Legal Wife. Ano pa ito, iba? The World of the Married Couple. Ano pa ito na iba? Ika-anim na utos. Rhodora X. Rhodora X. Basta damo it ira nga mga teleserye about adultery. This is not fornication, kasi an fornication, single ka nga babayi. But adultery, an ginbuhat didi nga babayi, because the word that was used here is moicheia, which means adultery. She was betrothed or married. This means that this adulterous woman had a husband. May asawa hiya bugto. And she might have also some kids. She might have a family. She might have a home. And one certain thing is, she had one love affair, or let's say many love affairs, because she was doing this sin. Her accusers probably didn't give her time to change naman la an iya bado, di ba? But she was dragged out of their room to be humiliated. They forced her. Grabe ito nga embarrassment, mga kabugtoan. Her husband would know, her kids would know, her neighbors would know that she was an adulterous woman and she had to die. Kasi may death penalty. Naka-experience ka maginpahiya ka ha public? Naka-experience ka na ba han time nga wara ka man ginbuhat nga malain, pero gin-iinisgan ka in front han damo han tawo? I know there were times that you experienced that. Even me, I had one teacher during my college nga gin-humiliate niya ako in front han faculty. Tapos may mga students didto. As ito, an imo feeling hito is, naninig-a ka la. Naninig-a ka la, namamati ka la, tapos nagtitinamod ka la. Tungod han kaarawdan kasi damo an namamati. Tas gusto mo tumangis, pero waray ka time. Kay pinamati ka man la iya isog, magtitinangdo ka. As gusto mo na la ito nga, kaunon ka na la han tuna. Para mawara ka. Mawara ka, mag-teleport ka. Then, I ran out of the office nira. Nagtitinangis la ako ba hin palabas, di ba, nadalagan ka nagtitinangis. Gusto ko mabiling CR, kaso damo an tawo CR. So, kumadto ako, the fourth floor ako nagtinangis. So, kasasakit niya ha dughan, mga kabugtoan, pag ma-humiliate ka ha public, kasusuot niya ha dughan ura-ura. An imo na la bubuhat is magtitinangis ka na la hin sugad. What the woman felt was greater because it was guilt and shame. She wasn't just scolded, but she was humiliated. Di ba? Gindanas hiya, gin-push hiya ha ground. There were a lot of people who were condemning her, na who were condemning her. This woman might have a question. Kay ano daw la in nahinabo ha iya? Do you consider your life ba a messy and miserable life? You consider your family as a family nga masamok hiya? Pirmi naman la nag-inaragway an pamilya. Waray adlaw nga diri hira nagbabatunay. Waray adlaw nga waray plato ngan baso nga nabubuong. Maupay pa it, agi, maupay pa it ira mga trabaho, may-ada hira 13th month pay. Hi ako, kay iha ko na ini nga sugad hini. Waray ako bonus nga nakarawat ha mga online game la. May mga bonus sa online game. Kabubulok ko na la. Ginsuka na ako han akon jowa, ginsuka ako han akon mga sangkay. Pati naman la an ak mga gin-iinadman, ginsusuka ako. Ano ba ini nga kinabuhi? Waray ba adlaw nga diri masakit? Waray ba adlaw nga diri ako masasaktan? May mga frustrations kita, mga kabugtoan, may mga doubts, there are jealousy. We are like this woman. I know in some point in your life, nakaka-relate an gin-agian hini nga babayi. Naka-hopeless niya. An mga tawo pagkita ha iya mahugaw, an mga tawo pagkita ha iya unworthy to be loved, an mga tawo pagkita ha iya was someone nga makasasala. I know some point in your life, you felt that. Naabat mo nga nakita mo ito ha imo kalugaringon. But don't lose hope because Jesus arrived. Nakadto hi Jesus, mga kabugtoan, and just in the most perfect moment and in the most perfect place. When you were at the end of yourself, and when you were at the end of going to church, the end of going to your cell group, at the end of your life, ito nga, feeling mo buwas wara ka na dinhi kalibutan, that's the moment that Jesus met you. That you encountered Jesus. Since ma-Christmas na, di ba? Pira na la ka days ma-Christmas na. Don't forget why we commemorate Christmas. And it's not just about us or a season. It's about the Advent. This word is so meaningful. Advent is a word that means the arrival. May umabot, mga kabugtoan, and that is who? It's Jesus. Jesus arrived on this planet. Ngan nano an mga angels sa mga shepherd? They said, "Do not be afraid, and I bring you a good news that will cause you great joy for all the people." Malipayon ka ba nga umabot hi Jesus sa imo life? Hin-o an malipayon dinhi nga may Ginoo ka? Amen, di ba? Dapat malipayon kita because according to the angels, this is the greatest good news that you will receive that will bring joy to all people who would hear it. Ginpasalamatan mo na ba, bugto, an Ginoo nga umabot hiya ha imo kinabuhi? Or thankful ka kay may umabot na parcel? Gihinulat mo mga 3 weeks, di ba? Salamat, umabot na. An mga ireregalo ko nak mga umangkon, mga inaanak, nakalista ito hira. Anay, may 12.12 pa, pwede pa ini. Pwede pa ini maka-claim mga voucher. Pwede pa ini ako maka-discount. Malipayon kita hito, pero mas malipayon kita kasi may umabot, bugto. And that is Jesus. Pakisiring man ha imo sapit, ayaw dida pagminurusdot kay may-ada umabot. Di ba? Ayaw kita to pagminurusdot, mga kabugtoan. Kasi diri ini an time para magin sad. Kaupay an kanta kanina, di ba? It's about the perfect love of God. You being desirable before the eyes of God. So, dapat malipayon ka yana. Ayaw pagtuod nga magigin malamig imo Pasko. Pwede mga nagpo-post sa Facebook, "Ang lamig-lamig ng Pasko ko." Lo? Ugto, diri malamig tim Pasko kay gugma pala han Dios ka papaso. Amen? Mapaso na gugma han Dios. Barakay ito kun waray ka kadirig, waray ka kasapit, waray nagisiring imo, "Merry Christmas, love." Lo? Kasi Jesus, enough na hiya imo kinabuhi. Amen. Yes. It's hard to imagine the shame and fear nga may-ada ini nga babayi. She committed a capital offense. Ano an sinisiring nga capital offense? Capital offense is, it's a legal term which means a criminal charge that is punishable by death penalty. Ngan, there are countries nga may-ada hini. She committed a capital offense. Ngan, at the same time, you would ask, ano an details? Kay siyempre, criminal charge. So you have to investigate. What happened? They didn't specify how they caught this adulterous woman nga ginbubuhat an adultery. Kasi babayi man la nakada. We would ask, ano nangyari? Like, may something nga kulang. So, yana, mga kabugtoan, magiging mga detective kita, ha? Magiging detective kita. Ano nangyari? Kay ano usa la an babayi? Ha verses 4 to 5, Nasiring man. They said to him, "Teacher, this woman has been caught in the act of adultery. Now in the law, Moses commanded us to stone such women. So what do you say?" Nakit-an kuno namon hiya nga nagko-commit adultery. And according to the law of Moses, it's commanded to stone this woman. Hi ikaw, para imo, ano it dapat buhaton hini nga babayi? It's true that even in Deuteronomy 22 verses 23 to 24, when a young lady who is a virgin pledged to be married and made love to someone than her betrothed, she had to be stoned to death. Mamatay ka kay lalabay-labayon ka. But in Leviticus 20:10, death penalty talaga an adultery, but according to Mishnah, an early coding han transcript, may-ada kuno mas acceptable na method ha Jewish, and that is strangulation. An ginpipiklo ka. So, bugto, hi ikaw, hain it im bet, ito, malabay ka or mapitlok ka. Ada la ito nga duduha. Pag nag-commit ka adultery, mapitlok, mapitlok na la. Masakit kuno an ginlalabay han bato. Mapitlok na la. But in Ezekiel 23, gin-suggest talaga nga stoning to death an mas maupay kon nag-commit ka hin adultery. Stoning to death was prescribed in the Old Testament law. An animal and a human is subjected to stoning to death. Bisan hayop, bugto, subjected hini nga stoning to death. Some of the sins nga worthy nga i-stone to death are the following: murder, idolatry. When you approach Mount Sinai, pero ada pa an presence ni God. Imagine, bawal ka kumadto Mount Sinai pag adto an presence ni Lord. Kay i-stone to death ka. Pasalamat yana, bugto, kasi God is so generous. Whenever you wanted God's presence, He would envelope you with His presence. Palakpakan naton hi Lord, mga kabugtoan. And occult, mga power-power, mga magic-magic, and even sexual sins like idolatry, you will be stoned to death. According to Deuteronomy, may trial, kailangan may duha nga witness. Ngan, kailangan, an una nga maglabay han bato is adto nga mga duduha nga witnesses who experienced this stoning. Do you remember Stephen? The stoning of Stephen, a follower of Jesus. He was stoned to death, and he was the church's first martyr Christian. He was stoned to death outside of Jerusalem. Before he was stoned to death, nakit-an niya hi Jesus standing near and to the right at God's hand. Kaupay, ano, before hiya patayon, nakit-an niya hi Jesus standing at the right hand of the Father. So, if you serve Jesus, you are in the right place. He died because he was stoned to death. Kitaa la, sugad ngay-an ini it pag-i-stone to death. Kaniring ko ginlalabay la liwat, may-ada kasi mga version. May-ada an ginpupusdak, may-ada an ginlalabay, may-ada an bagat kon nauurit ka ngani talaga, go. Daop na la ikaw ha iya. Pero this was so dreadful, as in kalalain niya nga kind of death. Hin-o ini hiya? Nga hiya an nagkakapot han coats han mga nag-stone to death. It was Apostle Paul. Hi Saul. Saul an anay niya ngaran. Imagine, di ba? Na-support hiya han pag-stone kan Stephen. But praise God because his life was turned upside down when he encountered Jesus. According to Book of Deuteronomy, kailangan diri la an babayi, but both hira an mamamatay. The man and the woman must be stoned to death. Asya mapakiana kita, hain an lalaki? Ningain hiniya? Kay di ba they were caught doing adultery. So they were inside their room. And syempre, may daduwa nga witness nga naghihiling ha bintana. Ningain man ini nga lalaki? Kay ano waray niya ig-api an lalaki? According to the Mosaic law, the both of them should be killed. And how this woman was caught? Perhaps, according to some commentary, it was a setup. May setup bugto. Nagin-seduce an lalaki an babayi. And then, that's what happened. Nasiring ha verse 6, isu-support ini han verse 6. Asi man ha verse 6. This they said to test him, that they might have some charge to bring against him. Asya an ira purpose, mga kabugtoan. So, mas worse pa hira han babayi. Kasi they plotted something against Jesus. They committed something nga sobra kaba-blasphemous. It was a trap. And what they did was, they gave Jesus two choices. Jesus was in a dilemma. Ito nga dilemma nga, you are in two equal alternative choices. Masiring ka, hain ba tak igsusul-ot yana nga Sunday? Agi, maupay-upay man adi hiya, bagat aesthetic adi hiya. Hala, adi kay nasul-ot ko na kasi ini last week. Diri na yana angay akon. May mga dilemma kita. Ano tak isusurayan na, may-ada didto lumpia, may-ada gihapon didto hin Bicol Express. At akin ak allowance, sugad la hini. We are in a dilemma sometimes. Ngan, it's so hard. But it was harder for Jesus to choose between the two, if she would be killed or not. Adi an mangyayari if Jesus would choose one of them, because those two choices were dangerous. When Jesus said, "Stone her to death," Jesus disobeyed the Roman government. Kasi an worthy la nga mag-execute han tawo were the Romans. So, ma-disobey niya an mga Romans, mapipriso hi Jesus. But if he would say, "Ayaw hiya ig-stone to death," Jesus would disobey the law. Kasi an law nasiring ig-stone hiya to death. Hi ikaw, ano man it imo iga-answer? Di ba? Nga, both two choices were so dangerous. You were disobeying this one or that one. Ano an sunod nga sentence? Ma-amaze kamo han response ni Jesus. Jesus, he just bent down and he wrote with his finger on the ground. Bugto, nagsinurat la hi Jesus. Instead of responding to the question, nagsinurat la hi Jesus. Nag-journal la hi Jesus. So, adi aton first point. Our first point is, Jesus is rewriting your story. Because in your life, bugto, you have made your own choices. You were the author of your life. But when you met Jesus, gin-rewrite niya an imo life story. The word for write here in the New Testament means a doodle. Naghimo na kamo han doodle o nag-try na kamo pag-doodle? Di ba ito nga continuous la hiya nga drawing? Or it means kuno he made a list. Naghimo hiya han list. So what did Jesus exactly write? For 2,000 years, no one exactly know ano an iya ginsurat ha ground. But there are Bible scholars who were actually assumpted the following. Perhaps Jesus kuno wrote the Ten Commandments on the ground. Or Jesus also wrote the names. Ginsurat niya an names han mga nagko-condemn han babayi. In fulfillment of Jeremiah 17:13, which says, "Lord, you are the hope of Israel. All who forsake you will be put to shame. Those who turn away from you will be written in the dust, because they have forsaken the Lord, the spring of living water." This might be also what Jesus did. Or he might be also writing them their sins. Like ini Charis, nangawat ini hiya hin Hansel. Di ba? Sugad hito. Hi Erica, Na-late ini hiya han service. Oh, example la ito, ha? It might be also that not only the names but their sins. Or he might be simply wrote the word "forgiven." We don't know. But what this exactly imply? It's because the lesson of Jesus comes not from what he wrote, but from the act of writing with his finger. The lesson, bugto, is diri kun ano an iya ginsurat, but the act of writing with his finger. Do you remember that stone tablets? In the Bible, actually, there was only one time that Jesus wrote something, and that is in John chapter 8, our passage. But in the Old Testament, God wrote something, and that is in a stone tablet. Nasiring didi, He gave Moses the two tablets of the testimony, tablets of stone, written by the finger of God. It's a resemblance, mga kabugtoan, that Jesus was there, that He was the one nga gin-promise han Ginoo, that He is God. He is God, bugto. He embodies the commandments of God. He is the living Word. Hiya, bugto, an living Word that He promised to save the lost and the sinners. Nga hiya, bugto, an gin-promise han Ginoo nga maabot para igtalwas an mga makasasala. Another instance in the Bible that God allowed writing. Nakilala kamo kan Belshazzar? Hi Belshazzar was a Babylonian ruler. Di ba, an Babylon, gin-conquer nira an Israel. Ini hi Belshazzar, he was a rich king. Tapos, may-ada hira banquet, nag-iirignom hira. May mga gamit kasi nga ginkawat from Israel, kay na-conquer man nira an Israel. May mga gamit hira, mga vessels, nga gin-inuyagan nira, ata kay sacred ini hira, gin-inuyagan nira, gintitinaw-an nira, nga ginamit nira ha ira mga pataraw-an. Ata kay may kamot nga umulwat, may kamot nga nagsurat ha ira wall. Ngan kamot la ito, bugto. I don't know if you have read that in the book of Daniel. Ako, na-shock ako pagbasa ko ini. May kamot nga nag-appear ha wall. Hala, nagsurat hiya. Pag-journal na. Nagkuan. Waray ka attend-attend cell group. No, nagsurat ngani ta imo niyan nga gab-i. Late ka. An ginsurat didto was, "Mene, mene, tekel upharsin." Ngan an naka-interpret la ini was Daniel, kasi hiya an may wisdom God. An ibig sabihin nini is numbered, numbered, weighed, divided. Daniel prophesied nga ini hi Belshazzar, on that very night, his kingdom would be divided, and it happened. On that night, when King Darius divided his kingdom, he killed Belshazzar. Mga kabugtoan, it ginsusurat han Ginoo is a message ha imo. The Bible, this is a message to God to you. And this is trustworthy. This is true. And this is credible. So never ever say the Bible is a fraud. Kasi ungod ini hiya. It rebukes, it corrects, it instructs. It is God's love letter for you and me. Amen? Jesus is rewriting your story. No matter how painful was your past, gaano ka disappointed, ka-frustrated kasi waray mo ka-meet imo mga dreams, an iyo pamilya masamok, hi ikaw unloved ka han mga tawo. Remember that Jesus is rewriting your story. He did this to these three Bible characters. Makikita naton an lesson when God rewrites our stories as revealed in these three Bible characters. Una is hi Leah. Nasiring didi, Leah was overlooked. Do you know Leah? Leah, di ba, an asawa ni Jacob? Kasi an love ni Jacob was Rachel, diri talaga hi Leah. Leah was overlooked. She was unloved by her husband Jacob. She longed to win his affection, but he favored her sister Rachel. In her misery, The Lord opened her womb so that she may conceive. With hope, Leah saw how Jacob might finally notice and love her, but it wouldn't be Jacob who honored her. She was doing things para magmalipay la hi Jacob, para ig-love la hiya, bugto. God saw that. He saw her pain. So she opened her womb. She conceived to her sons. An iya ika-fourth child, dida na hiya nag-praise kan Lord kasi she wasn't anymore looking for Jacob's affection because she knows that God honors her. An iya ika-fourth child was Judah. Hi Judah, mga kabugtoan, which means praise. She praised God out of her pain. Ngan di ba kaw maaram nga Judah? Tungod she conceived Judah, in line dida an ancestry ni Jesus kan Leah. Not that only hi Judah, but even hi Levi. An ancestry ni Levi, hira an magsi-serve kan Lord. Di ba? Amazing. God had rewritten the story of Leah. So, masugad na kita ini hiya. This is Leah's story, rewritten version. Leah was unloved, but the Lord saw and honored her. Di ba? Amazing. Nga hi Lord, nabati an imo mga pagtangis, nakita an imo pain, and He's going to create a beautiful story out of it. Adi naman kita kan Rahab. Hin-o ba hi Rahab? Rahab was a prostitute. She was not an Israelite. She was a prostitute, a Canaanite. Han ginruruba na, may mga espiya an Israel sent to Jericho. Hi Rahab, ginbuligan niya ini nga mga Israelites from being chased. So, but that did not stop her from fearing the Lord and boldly asking the Israelite spies she had hidden to spare her from the Lord's judgment. She made a way of escape for the spies by tying the scarlet cord at her window. So, an mga Israelite spies, ginbuligan niya nga maka-escape by tying this scarlet cord. And that scarlet cord would prove noteworthy for her deliverance later. Don't you know that hi Rahab, dapat talaga hiya patayon kasi diri hiya Israelite. But because she did something for the Lord, she was saved. Adi an iya rewritten version. Rahab was unworthy, but the Lord made her noteworthy. Kasi hi Rahab, na-mention niya ha genealogy ni Jesus, Matthew 1:5. Pinaagi ha iya, may ancestry hi Jesus. Di ba? Amazing. Grabe ito nga twist and story. And lastly, the widow. The widow at Zarephath. She was prepared to die when Elijah met her. Kasi waray nira pagkaon, there was a famine. But when Elijah went inside their house, gusto pa niya nga pakaunon hiya. Ta kay waray na ngani nira, di ba? But this widow obeyed. The Lord told Elijah she would provide for him. By Elijah's request, the widow gave the last of her flour and oil, though it was barely enough just to make him a last piece of bread. Ginhatag lihap ito niya. And so what happened? God provided a widow, pati an iya anak, the jars filled with flour and oil. More than enough pa an ira kailangan. The widow prepared for her last, but the Lord gave her enough to last. These stories only mean that God is doing the same thing in your life. Bugto, diri pa tapos an Ginoo ha imo. If you think an imo life na is going to end, ada ka na imo final chapter, no. You might be just in the introductory part. Bangin ada ka pa ha middle part. But God is not yet done ha imo. You will be amazed with the final copy of your life story. Basta diri ka mag-give up kan Lord. You will endure and persist. Pag-isiring man nimo sapit, diri pa tapos hi Lord ha imo. Diri pa hiya human, bugto, ha. So, ayaw kahulop. Kasi bangin ada ka pa la ha butnga. Bangin ada ka pa la, ti-give up ka na. Ata ayaw, bugto, because you are already near to your destination. Proceeding, ha verse 7, "And as they continued to ask him, he stood up and said to them, 'Let him who is without sin among you be the first to throw a stone at her.'" They were so persistent. Kapoy persistent nira. They began clamoring, "Ano na, Jesus? Babaton gad amon. Naghisinurat ka la. Papatayon ba ini nga babayi or diri? Ano na, yakan na, sige na." So while Jesus was writing, he stood up. Bumuhat hiya, and he looked at each one of them. Atay, Jesus pa naman pag tumutok. La, bahala ka na la. Basa nga basa ka. An imo kinabuhi tanan nga imo ginbuhat, maaram gud ito an Ginoo. So he looked at each one of them, eye to eye. And he said, "Kon hin-o ha iyo an waray sala, hiya an mag-uuna paglabay han bato hini nga babayi." May-ada ba dinhi ha iyo worthy nga maglabay han babayi? May-ada ba dinhi ha aton worthy? Alsa an kamot. May-ada? Waray, di ba? Because Romans 3:23 is true. "For all have sinned and fall short of the glory of God." Tanan kita, mga kabugtoan, nakasala, may sala, ngan kailangan forgiveness ngan mercy tikang kan Lord. No one dared to throw a stone. Kay ano man, nga waray hira maglabay, nga guilty man talaga an babayi. Jesus said, "That's true. She committed adultery. You caught her. But throw a stone at her kon may sala ka, o kon waray ka sala." No one dared. Why? Every single man in that town was widely known to have cheated on their wives because may mga local nga mga prostitutes. All of them were guilty of the same sin. No one ever dared to throw a stone. Siguro kon kita nakadto, magtitinamod la kita han tungod nga kaarawdan, na gusto na la naton mawara hito nga lugar dida because we were so ashamed. So the most offensive sin hini nga time is not really adultery, though it's a serious sin. An dako didi nga sala nga ginko-condemn ni Jesus was self-righteousness. It's, "I am holier than you." Mas holy ako ha imo. Mas maupay ak cell group, mas damo nam ganap. Mas damo kami kaysa imo. Kaysa iyo cell group, iyo cell group daw wala. May nagyakan ito imo. Or, okay la ito, sige la, okay la ito, awayon ako hin nga akon mga katrabaho kay di man hira igsi-save ni Lord. Ako man la it igi-save dinhi ha amon opisina. Ano ba ini nga akon sapit nga di nagwo-worship? Tubtob la hiya kili-kili hiya pag-igbaw kamot. Maupay pa ako kay grabe na ak igbaw-igbawan. Di nakakasabay han beat han drummer. Kan Kuya Mikey, maupay pa ako. Maupay tak kasayaw. Or bangin bugto, may-ada ka kilala nga diri mo gi-invite ha church kasi nahahangrit ka iya. We oftentimes do that. Ako, gina-admit ko nga akon mga pinanyakan, I committed them. Hikamo, na-admit niyo? Pinanngaway. Pinanngaway. So, nasiring in Matthew chapter 7, verses 1 to 5. Tagalog ini ha, para mas maupay. O bakit mo pinapansin ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang trosong nasa iyong mata? Grabe ng troso. Paano mong masasabi sa iyong kapatid, "Halika't aalisin ko ang puwing mo," gayong troso ang nasa mata mo? Mapagkunwari, alisin mo muna ang trosong nasa iyong mata, at sa gayon, makakakita kang mabuti at maalis mo ang puwing ng iyong kapatid. This is a rebuke to all of us. May-ada kita ginsisinaway. May-ada kita ginko-condemn nga sala, pero kita nabubuhat ta ito. This is a self-reflection, mga kabugtoan. We are self-righteous on our own. We are saying, "Malain ka nga tawo. Diri ka worthy. Sugad ka hini." But have we looked at ourselves? Bangin mas grabe pa ngayan an aton sala. O, troso, tas an iya muta la. Pakikita daw imo sapit, mutaon ito hiya. May muta, may nanmumuta na din. Ano, mutaon ito hiya, bangin mas mutaon ka. Di ka maaram nga grabe it im muta kay grabe nim Borlogs. Kay na kay maruhagkot, di ba? Hin-o dinhi hilaba an Borlogs? Na, o, laba Borlogs. I could not forget one of the lessons my teacher taught me when I was in high school. Nasiring hiya, when you point finger, when you finger point kuno someone, usa la nga finger ha iya, pero ha imo upat. Or tulo. Kon nagusod kay ito, ala, post nila. Ha iya usa, imo upat. So, nabalik la gihap hiya ha imo. The way you live is the Bible the others are reading. Bugto, an imo kinabuhi is an Biblia nga ginbabasa han iba nga tawo. Nasiring man hi Oliver Goldsmith, "You can preach a better sermon with your life than with your lips." Ungod hini hiya, mas powerful an message han imo kinabuhi if you live out the gospel than you are just telling it but you don't live it out. If you claim that you are in the light, but you are living in the darkness, that your message has no power. Imagine, if hi Lord waray kita i-condemn niya, who are we to condemn others? Who are we to judge others? Who are we to not treat them with kindness? It mga ada ha prisohan, bugto, they have to be saved. An imo separated nga parents, regardless how imperfect they are, they have to be saved. An imo boss, kailangan ma-save. Imo frenemy. Hin-o dinhi may mga frenemy? O long time mo nagin friend, tapos long time mo iya nga kaaway. Mga frenemies, kailangan niya ma-save. Imo mga students, kailangan ma-save. An mga drug addict, kailangan ito hira ma-save. An imo cell member nga nagpipinasaway, nga makausa la attend yana nga November pati October, kailangan ito niya ma-save. We have to treat them with kindness. Lord, ginpipinasakitan la kasi ak niya. Agi, di man hiya napaeskwela ha akon, waray man bulig hiya ha akon kinabuhi. If we say these words, we are unconsciously holding a stone in our hands. Bugto, may ginkakaptan ka ba yana nga bato? Kay may larabayon ka yana nga anhi ha church. May gusto mo ba bulson dinhi ha simbahan? May naririndian ka ba kasi mabaho hiya, maanghit hiya, malain iya batasan, diri mo bet iya personality, diri nagkukuro-karigo, waray journal. May naririndian ka ba dinhi ha church? May nauritan ka ba nga family member niyo balay? Damo ba imo kaaway ha iyo eskwelahan? Think about it. Pira nga bato an aada ha imo kamot? Bangin kasi diri la it usa nga tawo. Damo hira, so nagsilupin ka na la. May dara ka na la nga silupin. Kay kadadamo ni mga larabayon. Di ka maaram kon hin-o it imo unahon. Sanglit kada gab-i di ka niya nga turog kay iya nawong it na-appear hit imo mga inop. Ha imo pag-in-overthink, iya nawong it imo nakikita. Again, may kapot-kapot ka ba yana nga bato? Kasi nasiring ha 1 Peter chapter 4 verse 8, "Love covers over multitude of sins." May bato ka kasi waray ka gugma. Pero kon may gugma ka, waray ka yana ginkakaptan nga bato, waray ka gintatago, bisan pa ito hiya Jolens, bisan pa ito hiya an gudti la nga bato, waray ka ito nga kapot because you are filled with God's love. Naalala ba niyo an very old phrase han mga Pinoy? Kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay na may bato. Aw, kuan, iba na ito ya. Ng tinapay, di ba? Asya ito an uso han una. May-ada yana bag-o na. Oo, Dali nga bag-o. Di man, kapag binato ka ng bato, gawin mong stepping stone. Kolektaha ito hira, tas dapat mangibabaw an imo gugma ha ira. Gamita la gud it, ano to, basaha daw, mga kabugtoan, one, two, three, go! Kapag binato ka ng bato, gawin mong... Amen. Allow it to become a reason lugod. Kon may naglilibak ha imo, may nagpe-persecute ha imo, may mga makaraot ha imo, allow it to love better, to improve better, for you to grow, and for you to succeed in life. Magin reason mo lugod ito nga ma-motivate magpadayon ngan mas magin maupay pa. So, cast stones of love. Cast stones of kindness. Cast a stone of smile. Cast a stone of an encouragement, a text message, a chat, nga puro Bible verse. Cast a stone of forgiveness. Amen. May I hear you say amen? Upaya kay bahin outside dinhi, pinakiaway ka na liwat. Balitaw, kidding aside, let us not throw any stone because Jesus did not. He didn't. After saying those words in verse 7, after niya magsiring, "Sige, video ko." Hala, in Jesus' name. Ayan na. Amen. Sige. Diri na la, sige. Hala. Labay an waray sala dida. Sige. Hin-o malabay? Didi, labay, didi, labay. Mapriso ka. Balitaw. Magigin, detienen pa ko niyo nga diri maka-preach hin maupay. So in verses 8 to 9, after ito, sidngon ni Jesus, he bent down again and he wrote something again. Nagsinurat na liwat hiya. Ano la sinurat ni Jesus? Nga ginpi-persecute na, nagsinurat hiya. Mas maupay an New King James Version. Nasiring man, "And once more, he bent down and wrote on the ground. But when they heard it, they went away one by one, beginning with the older ones. And Jesus was left alone with the woman, standing before him." Di ba, nasiring didi? Nano didi, mga kabugtoan? Tapos nasiring pa ha John chapter 8, verse 6, nga as though he did not hear. It's like waray hiya nababatian. Di ba kaupay hito nga nasiring, "Guys, I'm sorry. I don't care about ano niyo ginhihinakam because I only care about this woman. Hiya la an na-matter akon yana. Diri an iyo ginyayakan." So, you matter to Jesus, bugto. Regardless of how dirty, how filthy you think you are, you are valuable and desirable in the eyes of Jesus. So this is my last point. I only have two points here. Jesus is redeeming your heart. Gusto han Ginoo nga magin iya ka. Like this one, di ba? O, da, lakat-lakat. Iya na ito nga babayi. So, Jesus is redeeming your heart. May sinisiring nga walk of shame. Ini nga walk of shame, di ba? Napansin niyo, hin-o an pinakauna nga umiwas? The oldest. Kay ano man an oldest? Correct hi Mamits. Kay damo an sala. Mas damo an sala nga ira naaalala. Hala, oo nga yan, ha, no, kuno, nagsala. Ang kadi na la ako din. Nagpaligid na la hira, bugto. And the older ones to the younger ones. Mas nakaka-realize ra, oo nga dinhi, the longer you live, the more you realize imperfect ka nga tawo. Kadamo nimo nabuhat nga diri malain. It was a long walk of shame kasi kadadamo nira. Di ba? So, hin-o dinhi an mga lagas-lagas na? Una kamo kakaiwas. Balitaw, we are forgiven. Amen? Mga forgiven na kita. Waray na dinhi magawas aton kasi waray kita mga bato. Waray kita iglalabay. The word, mas maupay pa didi an meaning nga nasiring didto kanina nga, until it was Jesus and the woman left alone. Di ba? Kasi sweet niya, kaupay niya nga picture nga, An ma-matter man la talaga is ikaw ngan imo Ginoo. Diri an ginyakan han iba nga tawo, diri an ira judgment, but it's about the love of God, an iya gin-promise sa imo. So whenever you are in the situation that you are thinking about what others tell about you, your faith matters. An imo faith an nagma-matter kan Lord. The word redeem. Ano an ibig sabihin han word nga redeem? The word redeem means to buy back. Papaliton mo ito hin balik. Hin-o an naka-try dinhi nga mag-redeem ka han load? Waray ka na load, pero may points ka. O, nakag-redeem na kamo? O, hin-o may mga suki card ha Mercury, ha Watsons? Nakag-redeem na kamo? Di ba? Mga parapalit talaga kamo. So, may mga redeem-redeem nga nangyayari. And this is a beautiful word that describes what Jesus exactly did to us. During Jesus' time, 30%, 30% of the Israelites or Jews were slaves. Slave hira kay ano? Because of poverty. If they want to live, papaliton hira han usa nga mayaman. Para mabuhi ka, magse-serve ka ha iya, magiging slave ka ha iya. Regardless of what that person does to you, pwede buhaton kasi slave ka niya. Even killing you, that person has a right. Slave hira. But someone can redeem you. Someone can buy your freedom. Someone can set you free. Asya ini an ginbuhat han Ginoo ha aton. Hin-o an nagtag-ad ha aton han una? It was not God. It was the devil. Kay kun ano an gusto han kaaway nga buhaton naton, ginbubuhat naton. Pagbubuyayaw, mga vices, mga bisyo. Nagmakaraot an usa nga tawo, diri pagsugot ha parents. Mga worse nga mga sins na mabuhat naton. But, praise God, because Jesus paid your debts. He redeemed you. He paid your ransom. And it cost him. It cost his life. Sugad kato kaimportante ha iya, imagine, he would not just pay something, but he would be the price. Nasiring man ha John 8:36, ungod ini hiya, "If the Son sets you free, you will be free indeed." Malaya ka na, bugto. Waray na nag-i-slave ha imo. The enemy doesn't own you anymore because your life is bought with a price. Jesus died for you. His blood had covered your sins. It washed away your sins. May nagtatag-ad na ha imo yana. Maaram ka na kun hin-o. Nasiring man ha aton last verses, ha verses 10 to 11. Jesus stood up and said to her, "Woman, where are they? Has no one condemned you?" She said, "Lord, no one." Then Jesus said, "Neither do I condemn you. Go, and from now on, sin no more." I can only imagine ano an fear hini nga babayi, kasi diri pa niya kilala hi Jesus, but it confused her because Jesus was defending her. He was talking to her. Di ba nga bagat kilala na niya hin maiha ini nga babayi? In verse 7, kanina, again, pag first witness ka ngani han usa nga adultery, hi ikaw pati an imo usa nga sangkay nga naka-witness, hira an una nga maglalabay han bato. Ngan may didto part han lawas nga target mo. It's either the chest or the head. Pagbuhi pa ngani hiya, di ba kay bangin weak ka nga nag-stone to death, pagbuhi pa ngani hiya, an iba na nga tawo an malabay. It was a very messy way to die. And that woman deserved to die. But Jesus said, "You don't." It was Jesus who stood between life and death. Bugto, diri an imo pamilya, diri imo sangkay or jowa, diri an bisan ano nga butang dinhi ha kalibutan an magsi-save ha imo ha kamatayon. Spiritual death, siring pa ni Pastor, an magsi-save ha imo, but it's Jesus alone. Without Jesus in your life, we deserve hell. We deserve the punishment. But, naano hi Jesus? "I don't condemn you." Romans 8:1, "There is now no condemnation for those who are in Christ Jesus." Bugto, kon han una makasasala kita, we did our own ways. We decide for ourselves. Yana diri, bugto. Kon may-ada man usa nga worthy maglabay ha aton, it's Jesus. But the one qualified to throw the stone didn't. He was the only one qualified nga maglabay ha imo ngan ha akon. Mercy is defined as an act of forgiveness and compassion, not giving to us what we deserve. Kasi an grace, it's giving something that you don't deserve. And mercy, not giving something to you that you deserve. Ano ito nga waray ighatag ni Lord ha imo nga deserve mo? It's the punishment. Punishment, bugto. We deserve death. We deserve punishment kay nakasala kita han Dios. But God is merciful. If God was able to forgive the woman, if God was able to forgive us while we crucify Jesus at the cross, God can forgive you. He can forgive you no matter how great is that sin. Basta, nas ano ni Lord? "Go and sin no more." May-ada lalaki an babaye. She loved him. She loved him. May mga efforts siya para iya. She submitted to him. She treasured his person. But naano man ni Jesus? "Go and sin no more." Will that mean nga babayaan niya an lalaki? Absolutely yes. Lay down those things that you dearly love nga nagpapahirayo ha imo kan Lord. Surrender those habits nakatrap ha imo and let go of that anger. Let go of that resentment to someone. Allow God's love to fill you. So what if the woman wasn't caught doing adultery? Hano? What if waray hiya kasabti? What if waray hiya ka-humiliate? What if she wasn't brought to Jesus? Mga kabugtoan, her humiliation led her to her salvation. So today, your burden will be your blessing. Your problems will be your testimony. And your struggles will be your victories. Before I end, may papakita ko nga video ha iyo nga para akon, na-resemble hiya han nangyari han babaye. This is just a 2-minute video la hiya. Ngan, if you are the person like, waray ka motivation to continue, para imo makasasala ka ura-ura, and then gin-fail mo hi Lord a lot of times na, hear this simple testimony of hers. And kan Maricar Reyes. Kaupay niya nga reflection. Kaya grabe, grabe talaga it love han Ginoo. Ito, makakatangis ka na la, di ba? Mapaisip ka na la nga, kahuhugaw naton ura-ura. Pero grabe it iya gugma. His grace is wider and bigger than our sins. And His mercy is new every morning. Kit-on po naton ini nga video. An VLC na la da para dako an audio. When he talks to you talaga, iba. Iba. Yung parang hindi ko nakikita yung part ko in everything. Parang at that moment, doon ko nakikita na, shucks, I'm not as clean as I thought I was. Before everything, feeling ko, "Oh, my life is great." And then suddenly this happened. Ito yung panira. Pero hindi eh. Doon niya pinakita sa akin na you got to this point because of your life choices that were not clean. So parang, it was very hard to take, very painful. Pero what's nice when God talks to you, it's painful, pero magaan. Para akong gumaan. Humbling siya. Because He opposes the proud. Sobra. Sometimes kasi, di ba, we're so proud when we approach Him. But He wants someone whose heart is, you know. Correct. Yun yung hindi ko nakikita. Parang feel na feel ko talaga na impressive ako on paper. You're a doctor, yeah. But that's what everybody sees. Ang nakikita niya, heart ko. Kasi hindi niya talaga gusto yung nakikita sa loob. So, doon ako na-break. Ng mga even, sorry ah, even when I remember that moment now, it really breaks me. Kasi it doesn't break me so much na nakikita niya na masama ako. What really breaks me is yung mahal niya ako kahit ganun ako. Every time I remember that, I'm like, "Oh my God, I don't deserve that." I don't deserve na mahalin mo ko ng ganun. Pero in order for me to appreciate that, I had to see my heart first. Tapos yun. Yun yung pinaka-turning point ko. He loves you. Yeah. He loves me at my worst. Parang pinaramdam niya rin sa akin na the whole time that you were doing all these things that I didn't like, I was there. Naaalala ko din na parang, oo nga no, at times, I remember you tried to talk to me. Tried to stop me from making those bad decisions. Pero hindi kita kilala. Hindi ko alam ang boses mo. Hindi mo kasi siya pa kilala, kaya hindi mo alam na boses pala niya yun. Pero, yun. But he tried. Ano, mga bugtuan, Maricar became famous for her scandal. But yana, she is famous for her scandal of grace. Kung gaano hiya gin-forgive, gin-love the Lord, bisan unworthy hiya. Let's all stand. Let's bow our heads and wherever you are, say a prayer to God right now. Masamok ba an imo kinabuhi yana, bugto? Feels like you don't have any motivation to continue anymore. God wants you to humble your heart and allow Him to search the deepest part of you. May-ada ba mga guilt, sins that are dwelling inside you right now that you need to confess? Pareho ka ba an adulterous woman? You betrayed your family and loved ones. People caused you hurt. Ginmakaarawod ka han mga tawo. The pain is still there. You feel unloved. You feel unvalued. You feel uninvited. You feel unqualified. Or may-ada ka ba yana bato ha imo kamot? Gusto nimo bumulos. You want to inflict pain to someone right now. Han sobra nga kahangrit. Jesus wants you to drop that stone right now. Let go. Let go of that anger. Let go of that jealousy. Let go of that overthinking. Let go of that doubt. Let go of that sin. And just look at the cross right now. Just look at the cross. You and me crucified Jesus. Inside our hands are not stones, but they were hammer and three nails. We crucified Jesus. But instead of punishing you, He forgave you. He said, "I took your place. So do the same with others. And Jesus is looking at you right now. And He is writing something. Feeling mo ba imo kinabuhi is dapat magtapos na? Imo ba kinabuhi, puro hiya sadness, puro hiya defeat? No. He is rewriting your life right now. That miserable life will be filled with testimonies, breakthrough, miracles, and victories. And He is redeeming your heart once again yana. If you feel you have been so far away from God for the past few weeks or months, right now is the best time to run back to your Maker. Kasi maaram hiya nga guol ka na. Maaram hiya nga masakit na. Receive freedom today. Receive this mercy as you begin a fresh start. Say yes to salvation. Yes to Jesus. Yes to serve Him. Yes to follow Him. And yes to love Him. More than a nice melody, more than the sweetest of words, this is the love I have found. And in this love I am found. I just want you, Jesus. I just want you, my Lord. I just want you, Jesus. And I just want you. Never could I comprehend the love you so freely give. And never could I be worthy, but your love covers all of my sin. Oh, I just want you, Jesus. And I just want you, my Lord. From your heart you sing, and I just want you, Jesus. And I just want you. There is no greater love than yours. Nothing else could ever compare. Even if I search all, I will never find a love like yours. From your heart you sing, there is no greater love than yours. Nothing else, nothing else could ever compare. And even if I search all the world, and I will never find a love like yours. There Reach out to God this morning. Hiyala an imo gusto ha imo kinabuhi. Ha iya ka la mangalagad, ha iya ka la magdadayaw, ha iya ka la maaro han forgiveness ngan gugma nga imo ginbibiling imo kinabuhi. Jesus paid your sins, bugto. Thank Him for it. That He doesn't condemn you anymore, but instead, He forgives you. He loves you. And He has a wonderful plan for your life. You have a good future in His hands. Share this love to your family. Ig-share ini nga love ha makasangkayan. Share this love to others. That Jesus loves them. They just have to repent.